Imate potpunu automizaciju pojedinaca. Dakle, i pojedinci su razbijeni, razumijete, dakle, to je ona priča, ja sam mali, sretan sam što sam mali, kotačić u velikom mehanizmu revolucije. To imate kod jednih i kod drugih. Jer nemojte zaboraviti, nisu nacisti nikakvi konzervativni pokret. To je jedan snažni, revolucionarni pokret. Kao i ustaš. Svaka, gledajte, čitam literaturu. Da, sad smo došli na vlast, sad kreće naša revolucija. Sad ćete tek vidjeti. Čitate i udžbenike iz povijesti. Zakon, to što se vidi, to je jedna revolucionarna mesijanska priča. Dalje. Kultura se pretvori u propagandu. I to ćemo sad vidjeti. Dakle, imate niz filmova, koje se pretvaraju u propagandu. No, vratio bi se. Dakle, i onda imate tu razliku koju sam spomenuo već na početku. Autoritarna diktatura se zadovoljava da vi slušate. Ono politički kontrolira državu. Taj svijet. Totalitarne diktaturi vi trebate naprosto vjerovati. Razumijete? Trebate imati jedan polubožanstva. Ona do kraja atomizira pojedinca. I to se probija kroz obitelj. Reći vam jednu priču koja je jedan bivši političar, imenovač ga, Prkač je podijelio sa javnoću jedno, kad govorim o kulturi sjećanja s time počin. Dakle, Prkač je bio mali, dobar štreber, još to bi se reklo u školi, učili, sve imao 5. I dođe njemu učiteljica, nek se zove, ne znam šta, Ana. I dođe njemu učiteljica Ana, iz događaja istinu, samo sam njena učiteljica naravno izmislila. I kaže njemu Ana, slušaj Ana, evo, ti si mali pametan, vrijedan, higijeničar, imaš se 5, ajde ti lepo nosiš štafetu za Josipa Broza Tita. I sad priča čovjek, on je sretan, kao dijete, on je bio sretan, onako se jedno priznanje u tom poradu. I sad, dakle, on će nositi štafetu za Tita, odnosno za dan mladosti, nekom 50 i neke, dolazi, vraća se doma, odnosno dolazi drugi dan u školu i kaže mu učiteljica, slušaj, mislim, znaš, jedne neugodne situacije, ali ipak ti je Ljubica bolja učenica od tebe i mi smo odlučili da Ljubica nosi štafetu. Naravno da smo oni odlučili da Ljubica nosi štafetu kad su vidjeli šta je, iz kojeg tipa političkog njegova antirna obitelj dolazi, Prkač. Nazvali ovi nama iz osme, rekli, slušaj, takvi ljudi nama nosi štafetu, jel? Mislim, djeca tih tipova, ko je to vidio? I sad priča on dalje priču. Kaže, dođe on doma i onak, tužan. Sad, naravno, mama, tata pitaju, mislim, Ante, šta je, ali ništa, mislim, dobro, je tako tuko, ma nije. Pa kako tako? Sad dolazi on kod tate i pravno pukne djete, no? Pukne, rasplače se poljuta godina i kaže, kako šta je bilo? Kaže, evo, mislim, ja ne mogu nositi štafetu za druga Tita. Evo. A kaže njemu tata, slušaj, niti je to naš predsjednik, niti je to naša država. Nemoj biti žalostno. Jel? I tako vam treće tako priča. Ja pokazujem s jedne strane kako vi imate neke načelo javnosti i politički poredak, može duboko prodati. Dakle, ona je prošla, da cijela propaganda ušla u duše tog čovjeka dok je bio dječak, ali onda kuće to na neki način, ali tek kad mak dođe na konac, razumijete? Tek kad je to neka vrsta psihoterapije, onda mu kaže tata, nemoj se sekirati. Niti je to naša država, niti je naš predsjednik, bilo ovo opasno. Ali nekako bilo lakše. Jer naravno, mislim, tata ga je zapravo pohvalio što neće nositi štafetu i onda se, mislim, priče kreće tako. Evo, dajte molim vas, još izvršite. Evo, to je recimo staljinistička priča. To je dobro, ako bi rekli, ilustracije tih propagandnih finta. Evo, imate čovjeka, nakon 2 godine nestao. Potpuno ista fotografija i sad nije naprosto, nema više. Evo, dajte dalje, molim. I onda druga priča, to priča lože. Dakle, diktature se ipak u nijansama razlikuje se, znate. Ideologija je važna i vraga mi uvijek u detalju. I zato će uvijek biti legitimno da vi vidite tamo Srpi Čekić, nosi tip Che Guevaru na majici, jel, i tako dalje, možda se to neko ljudi. Ali će uvijek na zapadu Che Guevara biti u određenim opskrbnim lokalama dobrodošli, ili boljim lokalama. Na sveučilištu Marburg an der Lahn, mene je Marks i Lenin su me gledali za svakog čoška. I god dođemo kod... To baš je protestantsko sveučilište u središnju Njemačku. Otvoriš vrata, a Engles na šanku gleda, jel si ti čitao dobro, jel ti misliš dobro i tako dalje. To je taj drugi tip. Zašto je to legitimno?
To meni može biti, recimo, nesimpatično ili se pa sve jedno, jel? Ali zašto je to legitimno? Zato, definitivno jasno da se komunističke diktature zapravo krine za smrt većeg broja ljudi nego nacističke, nego fašističke diktature. I to milionima više. Da bi se gledao Kambođe i tako dalje. To su milijuni žrtava više kod komunista nego kod ovih fašista. Ali, cinično je, ali razlika postoji. Oni nikada nisu rekli da neki ljudi nisu ljudi. Jel? Ima to ne, ti nema biti kulak, evo kako, uzmemo zemlji, budete poštedili. Cinično, strašno. Jel? Gledajte, sad gledam, pazite Pol Pota. To su monstruozne stvari. Sjedi čovjek u Parizu, studira naravno vječito, opija se po kostionicama, pročita Karla Marksa i veli, gle, treba ukinuti razliku između grada i sela. I šta radi crveni kmeri kad dođu? Ne znam da to znate. Šta radi? Ukinu gradove. Pazite, ukinu gradove. Sve ih seli iz Phnom Penha. Svako ko nosi naočale, sumnji ih i likvidiraju. Jer je intelektualac, čita knjige. Ko je to vidio čita knjige? To su nevjerojatne stvari. Ali to sve rade sa jednom ovom ciničnom pričom. Kažu, ne, mi smo to sve u razini prosvetiteljstva. A fašizam je zapravo jedan to je protest protiv prosvetiteljstva, vrlo snažan. Fašizam nije rezultat samo gubitka procesnog rata, to je ona teza. Mislim, ono ne bi bilo više fašističkih stranaka, nema više procesnog rata, to se ja razumijem to, jel? A mislim da Italija baš nešto i nije izgubila prvi svjetski rat, i tako dalje, i tako dalje. Tu bi se mogla čitala serija, razumijete, predavanje o totalitarizmu, o njihovoj snazi i od toga zašto imate. I sad to... Dakle, imate ovu instrumentalizaciju priča radnike i radnice, jel oni pino srti čeki, što je ta propaganda, i ovdje imate Jugend, Dien den Führer. Dakle, mladež, ne mladež, slušajte voći. Mesijanska priča, to bi sad neko ko se razumije u povijest umjetnosti, iz ovog Hitlerovog pogleda, pazite oči toga, čitavu priču mogu tu ispričati. To je ta, utjelovljenje, ne, ovdje imate se, ipak se oni mijenjaju, Stalin je naravno Bog, i tako da. Evo, idemo na. Evo i sad s tim filmovima ću završiti, pa ćemo se prepustiti ovoj priči da vas previše ne gnjavim. Nekoliko filmova tim diktaturama su ključni. Posudujem pa vam mogu posuditi. Ko hoće pa ću dati nekom ko organizira pa si možete to kopirati. Imate recimo Leni Riefenstahl, čuvena režiserka, umrla je u 102. godini, nedavno u Minhenu. I ona je radila filmove o NSDAP kongresima, dakle nacističkim kongresima u Nürnbergu. I tu imate jedno obogotvorenje Hitlera. To je sve palo u zaborav, opet jedna ovakva asocijacija o snazi filma, jer ćemo danas gledati film, dok Susan Sontag nije gledala njezin album o narodu Nuba. Nuba je jedan rastički narod, središnja Afrika, i poznati su kao lovci na lavu. I u tom fotoalbumu Leni Riefenstahl uvijek imate Nube, znate ono, koplje, zbildani su gotovo ko Schwarzenegger, kroviš pogledi. I sad, taj album je doživao veliki uspjeh. Foto. I priče sad Susan Sontag je napisala pismo prosvjedno, jer je bila obraćena što je to uspjelo, u New York Timesu fascinantni fašizam. Gdje polemizira sa svojim kaže da postoji nekakva fašistička estetika kao to. Ja mislim da baš ne, ali dobro, hoću vam reći kako je ta priča dugo djelovala. Ta trijumf volje se dan danas na svim akademijama filmskima proučava. Obogotvorenje Hitlera, jel, spušta se avionom dole, čuveni onaj Hitlerov govor, razumijete, ima to nešto mesijanstvo, kad to dolazi kod SA odrede. Prije toga je likvidirao šefa SA Extrema i ostalu ekipu. I gleda u SA odrede i kaže, pazite, kao Isus, nevjerojatno, i kaže, vi ste u meni i ja sam u vama. I on si Nikolaj. To je nevjerojatno snaga. Koja daje naprosto ti diktature, to nije bezazlana stvar, hoću vam reći. Nisam slučajno počeo s ovim duhovnim stadionom i s nekim drugim stadionom. Znači, neki drugi taj u tom 3 sekundi i drugi bi se smislili da se razumijem. One ulaze u ljude. Zavodljivi su. A demokracija, čujte, šta je sad to? Dosadno, paragrafi, čitaj ovo, kao, priziv, ispravak netočnog naroda, jel? Ti proceduralnosti ljudima znaju ići na živce. Osobito onima koji nisu imali priliku sudjelovati u demokratskim procesima.
kao mi. Vi ste faktički, kad pogledate Hrvatsku u 20. stoljeću, Hrvatsko 20. stoljeće je bilo stoljeće diktatura zapravo. Vi ste faktički neprekidno u nekim diktaturama, a promijenili smo baš sve. Hoćete monarhistička diktatura, pa fašistička diktatura, pa komunistička diktatura i sve smo to do 89. zapravo, jel, može se reći, ne znam, 29. pa do 89. je neprekidno u nekim diktaturama. I to moramo staviti neke posljedice na političku kulturu, jer politička kultura je ono što je tu mislim vrlo važno. I evo, sad vam prepuštam čari filma, jer Lenin je zapravo to prvi otkrio. Lenin je zaslužen za dvije stvari. Nećete vjerovati. Ne samo za koncentracione logore, koje je zapravo on osmislio, nego postoje jedne dvije stvari. Leninova ideja je Djeda Mraz. Djed Moroz, živa istina, koji se danas vrti. I ova ideja u filmu kao našem najvećem oružju, to je dosta citat Lenina. I onda imate Sergera Eisenstahta, isto se studira na svakoj akademiji, taj krstarica Potjomkin, ne znam da ste gledali. Dakle, ona čujna kolica koje se spuštaju, jel? Vojska puca na demonstrante i onda i druge mitove koje su progradili. Dakle, vidjet ćemo, nažalost nisam gledao film, ali pretpostavljam da je odabir dobar i da ćemo da vidjeti koje su zapravo konsekvence diktatura. Dakle, ne samo to da su te narodno-komunističke diktature kao i fašističke odgovore, pazite, to odgovorno trpi sa više čak miliona mrtvih nego ovi drugi, ne samo za milione mrtvih, nego i to kako se zapravo manipulira ljudi. Kako se kradu ljudske duše. Hvala vam lijepo.